abade no alni tuma alni jo anye alfula aliroldo nala sona ambena anna mantaya daban an lo yoro do anka alla lo yoro mendo kunu ambena damna ni ala sona oye munedi bitani oye sunkun kamasre ani blanota bo amra derika afoli koroma kuma de ayira nya flalema kelen asunkun yanya ay gwangwana korofulalu kono alu kamasre mendi ani alu blandota na do fura ko alu blandota meni asunguma o tekeleni koni we kuma den le la kodi menu yele mana wanna kuma den kabe alu yele mani na yele man baliama alu yele flare di ay frama ka ko kuma den bakilu yalo u tayele mana bal tre pampal yal nyakli ma kadaw alu jani nyawole kan andal kamasre le nyon fekleni yele ma susu taro e bay kuma dem na la wala tema wala labana beka kan koni menu mutusa anyal menanya menka yumi ya forse ka foko kono yena ye kono di wala kala kono wala ya sunguma di koni kono we ayeleman le di même la nado account loko yalo sungun kamasere lule kuma den kamasere ludi asunguma akoro naturellement algbangmanen koro falan kono même di kadi ubeyele man palidi abeyele manadi akamasire blando talu sa okoro mele blalado anya ulle yela alu yelema nalu la ninya okoro le anya ulle yela tefe yelema nalu la ninya okoro mene meni yelema na yomi furubato yalo anga furubato kuma kan na ko sebere kuma kan temena ko sebere Aimena ko sebere utuma itidi ifambela mafele ni la fe majine kada utuma ya mayele bon ni doli amena okoro le kafoko ni menta amena fe wala yoro le la ani yanjo ora ikomi furubato alona muloko e malona e mafilla ora malonya oda asebe akamasre sunguma de naturally okoni ayire mana ka kemel ni oro mtusa wolle ablandoldi ni bodi alabo kuma fe anya fo mengala ka fonko kono wolle asunguma di ni ka ajatemna koni tumadola anda fonko kono wala kono belele ni kala krosi kono me ambuloni ya telebloma amra na akeyro ndo anko kono ni inya bala amra se ko yelema ka o ke kono di ko me anya ka kono bilibili koni anda fofana nko ko yan kono hakil laliu mena self la donglido kama soro kono na o kaskal ko koyan kono ni ko la krosi amra kono yefna abra ke kono di kala kaire anda yefna na ko kono chimbale iko anya se ko uyuye yala arabulia ko to usu me ko julo semamba e menani ni kolo su semamba la afra ka ko atayimi solongo no ide ko da afla mara ko uyuye kono anda fa ko kono chimbale ukorale ani kono e nyali mafna muna kamasro duma kuma bra na akọ oro kono me sunguni kenya ni kan ani kono ani na kono ye ni benya ma okorale anka kono ye nya susuma meni ate keleni menye sumana ama kono ye nya susuma meni otekeleni okoro ko ye kono blandore di yomi ka foko okoro ko blandore amena kono ye fana abrake ari
o fana bila na dole nan nun ka yi fana abrake a yalo o fana bila na dole bawo an kuma nya le wodi anna bangu kono ani kono oho koni ni atreda ko ele la kuma ire da bone kono le jire kama so kono e kono fudu le o yalo o sungun wole kakanka ke a di fefe oho o sungun ne wodi koni na fara se ka ko kono anna bangu kono ba wala anya zango kono bilibili o kono utawra ke a oho koni yelemani sila julu kan kama jili kala kama iladi ka kama iladi kama ilabra ne kabanga adane kama ilabra ne odimto ora ni kuma dun dan na kama iladi jirema okoro o yelemani mansia we bola kama iladi do ka kama iladi labra ne braba o koni ni duma kuma le we bola duma kuma do mun ka kama iladi mafana ne kabanga bo kama iladi mafana no ka kama iladi labra ne tafunda abola duma kuma le do mun ka abela de labra ka bega duma kuma di folo kabanga bebo do ka bega kama iladi mafana ne kabanga buro ka kama labra ne kana ti oho andi ahadito yoro do yani anyiwa yoro ja oho ro sisen urbato ni alamuna ogora alamuna e muniri toko di kwesi femfena banya fanga ngo fudo bato ani kelito ani fana anya fana ngo mangutu kwa ngo mangutu ko kumaden kunguru boko te otuma ko mangutu lu kwa fudo bato la male muna kama zo fana malona almafilla ko so ako ku fudo bato ni alamuna mangutulu mafili yoroldo aha fana ani city konon yoroldo asila aha ukoro yeremando na adoro kake femradi ani mirni si dingra alada do atola oro mirni si dingra o lada mirni tojredo yomi yaase ko mande kira ko mande kisi ira ko kisi aha anonyo no bredu ko kangbe ka bilando o menjate sungundo di yo kuma sugo tabe nyameka oho fumenu jire ye nyina bota kelengelen di o se taro oho ora sizen namra ke Kenya o kalama sungun kamasre lonya ni blando lonya ya lon ko sungun kamasru be kakan ka lon yetene yo aye nyame kando oho motese mo la blala sungun kamasre lunyala ni kamfola le kamazo ambe soro ne anye amfani annalira kuma la wonyale kan o bela do ne no fraye alukamazere dilal ma nyabrema o korale kafoko kanyere fixer ne korale an hakli do Kenya o kan o ko ni mun ko so akenenya o kan mo sitina se ko je dufunye aha kamazro kayire do bene Kenya o le kan ale yomi lamado ni ma fe famba bela de ne ni kama fele aludaye alufa meno tuma siaman alunyaye aluro kale wole fana do alukun a falama kwa ku anya fana yene oho tuma siaman iraye atolo fana yene ni modala bo kuma fe oho wuro mo kakan ko lo yente na fara ka ko akuka kunte yalo we fin siaman do tiene ni nyompe okuni muna nyama bla famore fe fo yoro la wala muna dama bla famore fe fo yoro la ba kanu fana kama sele kolu yin galitoro kan yire na lada ala na lada na kano nyale maka blangono ka yiwati junala oro akenya o mo seturo dia we abe o yila o nyama intene o de menyo nale akolo ko yalo ko sunkun kama sere lu be kakan ka lo yentene o kama so lu naturel yo ayenya men kano o duma kuma de ya buloma sama kuma de ya buloma o be kakan ni men duma kuma de ni wala sama kuma de ni kan yire ni do pe na ko la aro ente ka ala na kan no be na ka la mo ha kli do Kenya wole mabo mo ka kan ko lo ente ni o be yele ma bali di abo tara di ko men yi gbaki di na te yele ma akara odi wala men fra yele ma na akara odi o ko ni mo kan ko lo ente ne al suma foka adamna ni alaban kama sele lo onya le o ko akara adamna de akara alabani akoni na abra ban fola ka ko no kono me olijo oro ikram ko lo nyaawo ka nyini ngali toro sibenya foli nyabere taro ko yo lo Kenya wole manje ake kono dim tusa
wala kono ango ni se wonya kola kabe wale kuma de bila la documento ani akodo yele mana nyame kan yele fana no do be na nyame ka ape ama akodo konka ado yele mana lu bila do lu sa okodo menu bila naro okodo kuma de yele mana ka kebendi udi ala sama kuma ya ni ala tu kuma ya le okodo yele mana tawul fana ke ba ke yele mana alta yele mana lu kun fede alla yele mani woye ala sama kuma ya ni ala du kuma ya le atamnala tungun umen kama sere folo yetola anyama anoro mungo so kama so kuma den yire kodo asirine gbe fola olela men seye kuma den yire mani no bo tungun laban kama sere to ko ado mafaleni jira okoro tungun yala na ko kono yala no me odi we kama yire mafaleni okonandra ke mafaleni wati mena we yala mafa obla lale kuno bakala mafa oblala oblala tamna gbenenye a oblala wole kuso kuso alila mafa kodo wuri tunu oro mafa kama sire kurani wuri na kala kayreman dugule di wala ke kodo kayreman folo tadi ba ayreman to wi kela nyame jo wuri fotoni kodo ayreman bakayreman ora ayreman nyame ko wuri fotoni gbengelema kam mafa di ke alabra oro gbengelema ni amafane tabashitoro woyele ma yemeni wole alabra kama fao woyele mana kake alabra kuni kamaji mafa woyele ma na kake kamaji refna alabra yele man joloka okorale nafra ko na amake na mafilla hali mayimbri ye kama fawana yo labra ne yake woni akoni atisi bena ile afoka ko na bon o mafili ne ile o kenna bi o tise kala odi kama zuro kama ile le mafili kala kama ile labra ne kama ji fana mafili odi ke kama ji labra ne akala nya wole kan o ko labra le mafili le fola o do batoldo labra le kuma sugo le fola keli toldo labrali jamana tole fola atodi jamana de nu toldo labrali city folile fola asi laban labrado koso na we kala na kuni na urikenna ko urike ko urike ko kon urike kon urike ko oro moti jire sela kimirinya semama wala ka filimel ni nyontero ni braban alona ko sama kuma wala duma kuma ni anongo ngo mo wolo na yire makando yentene kabe menyo na maka me amfani annallanya meka ulmenu kona ka kuma anye ka yando mane ora ubuloma sungu namba na wolo na ayira manaka kemene uyabla noni kama sita andolo plana benye madu makuma den bembe di labra damna labra nyama na don tere dado ka fo ko gbe ngelema te kuma dendi yomi anna do men fulani na ani kon na to rido ko gbe nje mamale ado amra gbe nje mamanya fali yakoro man ul damna tamashita ro gbe nje mamata se damna la kama fama fo kan labra e ko ba damna kan labra le ma kele kama jila labra ne wala kama labra ne ora ka sama kuma gbe mbe labra damna labra nya ma dado koni ka laban yeta be mafanento tebelido yo ale damda Kenya ofu be laban kirimbe ko labra kama se folido ani sebelido nyakele woma ale ta ofinte labela do ya mafu kuma ni ngoro mnedi ni gbenje mama na pempin gra labra men yomi anna kono men fulari be ka lo ka ko kan labra lo kono kan labra lo ko asibele tan ko kono be ka lo fana ka fo ko bala ko oyeta me be ko fana do nyaade koni bala sibenya o nye kene kono ma wodo le ka akenya ni kan yomi amra temi o kuma do nyame kan ante se la o mako atese bela le no tayi fola oro na yinya ole kan sise
asungu ni sungu ne konodi ani femfe ni adam na la kama jima bo ni fana sungu ne baladi femfe na adam na la kama elema iko mi kono basa sila ani fere unanyo ndolu abe laban labranne kono odo kala sise ube fana laban labranne ba sise yelema mbake dunado damna inyane menga uni jo ye kuma den to be kala tene hakata sila bana nakara kono di adi foko kono tadon gara basadi adado gara sise di adi foko sise onadon gara sadidi adi foko sadi taw nyama ukoro akwane men yele mana akwane wole ka bo alone kono wo tole tuya kono di ke kono di bo sise alone ko ye jamu de urani sise fo ngo sise sadi ofuna ye tole di wala kelito we kelito di ura ana huka sadi ye sadi nye sadi ay tole di ay kelito di ye sadi nye muna amango ye sadi nye kamasro akuma so le do ni fuka fole ka ko sadi ukura le ka fo yelma ba ke dunado folo labra de nyamen kan tol be fana labra la tene fuka se alabana na do ndira do ko sama male ko abra fo ka fo ko bala iko mi andi bala ke bala koni bo amra fo wuru ngodi yekene kan labra le do yoro do no ko so ko tayi bala la utuma andi sila ke sila ando fana ke ko sila muna kamaso alona muro ko kan labra le yamnaro alona muro ko kan labra le yamnaro damnala ora ka fana labra unyakle be makoni atesebela akoradi akoni fo ka afosensa ka foko boso ka fe boso ora yalo ka foko niye ora anda fo fana ga go boso abuso murula okoro anyo tabula yamuro mane ul bora yam tusa wala kala brali sila kala ka ken nyama brali sila kala ka ke nyama andi ahaklito yiro ro anyajire yirema obake amra long sungun we nyamen kan sungun dam na gben wo senye gben tolu yirema ni do nyamen kan sai kana kon do bon wala kala kuma dem flanenu ikomi anna bala fola nyamen ka wodi yala lone ko bala ye kuma dem o flanenyo ko le bala bo kenya ni na kala bala bake masusola afula le ko bala kasoro no doni gene bala doni gene oledi andi ahagli toro ora albeba na kama sire glendala adifam to kafoko bala yomi doni fana ta kene nyamen kan kafoko bala andi ahagli to kenya ora kama sire kaire kama sire na jire nyabola tene sabo sangana na do kuma fanfando fefe ora bela bang kama sire lu mbafo yelemani mendo na menku abelo na ngorole ukosom aye mantayaro kafoko wo yelemana kake ali ufuna yelemana kake ali kuni na funa le saka kafoko udi yelema kake nadu fura kafoko udi yelema kake udi yelema kake kama so diye kena ni ndole oro udi yelema kake bon mbasarial men fura ni jo wole waliane kuma de nun kan alunyina ni yomi alunyala nyame kan okoro sunguma bamana lona oro tawulum tusa woja tilale ikomi plando ni aluka amafele nala sona ateketna da talo no aburu kema ako ko membonen seria nyin koma kafudo amafari okoro mem ni seria ni tekleni wole nyenara maludi yo antemine ulu fonya kan nyame egbe flama do amiro yalo kungudu menu wala sa kwa kumade na nyenra atodi gbe folo ya minala amra temi usari asiama do ando amra kuma ukan kosebe uro ku idi nyala temi ukan ayodo ani awala dado inyala temi ulukan ayoro do
agiro do ba uko kungudu nara tala mantade sereman nadan kwambra ke Kenya o kalama ora sise kungudu nara ta ale mangutu na ala konya lo na nya men ka yala mburu fo eko mi woyin ka ba ale kala saburi le ka mantade lasiaya bere bere ke yele mambalu do ukolo kumade men te yele mana nkoro yala ule kumade ngbaki le atuntu aluma ko te nyenara la wala konara la o wala tenara kula muna kamaso alu mena nyamen kan alu tene tuma pe yomi anye yoro kala men tovola ani tuma kala lu ko me kunu ani bi sini kena ko nyina kuna sini ko una nyondolu ani sisen ule kumade ngbengele ledi alu ye nyakle ni ma pambe fentenara la alu nye fentenara la alu ko aluwo ani yele mambali fenfen ubele ko nimsa ako faida fobulon tola o kono ko luma bote atori derive ko to feve ubela de racine ne di adana ala racine o tele manaka banyama uro be fosu fobulon tale do feve o kunke alu bendi nyaawo kan kamasre do gbe nyiri kado alu soro dingra be do kore o kore ibalu ye fanfan alu gbe na lu kamasre le nyon fe odon uri re fana tayele mana wala nyakle wala matuma be oro kuma te uluka akodo nga yele mana lusa ulu sungungbenu irika bokote asungungbenu okoro anyamenka asunguma yalo ufanani akamasrele yele man susu temendo bo ibo bo anyama dron kodo fana di yele man yoro na o yele pe ale sise yomi anya fo se ka fo ko ta iba ko ta même la langue no wole anya na sumanu tibila mena anya na sumanu tibila mema wole ni ka fo se ko ta iba fo ko ta oye mo sado to le mo sado nyiwulu wole tadi wole tadi ta fana okoro ka fem ko ta ka bodula awu fola wala ka fem na mola akibulo wala ka fem ti yala yelema mo bulo ka foko abra mra tablo wala mrata mra kentadi wala mra akonota ka bodula wala mra mina ta ni bela de fala ani sado to o korole ka foko sungun kamasre o e ba kamasre yele man watisi otuma akala fembele le di wala di ke nyabure ma koro irete mena wolu sungun gbenu irika bokote koro fosun asunguma ko wolu bokote yele manya suyalu ye olule la alufosun nyakotoma okoro ni abada alusunguma obolala ko yele manya siamangbere ye alula alufosun wolu nyakotoma okoro alufosun wolu kofe na tundanda akamasere yele mama ten wote fobulondi ko ay anye kamasre dro yele ma menkra na tunda na uma yalo we kuma den yele ye fadi ledi boko feda antuna fonko te fobulondi yo kurubato ni mangutu tumbali yele nyameka kama ni ko se ko kono ani kono tise ka ke kono fobulondi kuma te kuna kono le mafilla kuna ni ko le saka ko kono ba yika la konra fraka ila konra fraka akondo ko kama sele lu yele man kuma den wo jirela wote rasini ladana la de wote fobulo ladana la komka dolube ukoro fewul dolube we kunguru no jasonale ukoro kunguru menu ni kodote aludana wala hali ni kodo ye aludana koni woni kuma den murele fana fara la nyonga ka kodo kudala da ba kodo kuda me ladana uram tusa panka ba ke kuma de mena de okono faida wole yatla kuma de fosuni utuma panka ba te mena ko ke atori anyendra de wala ko ke akondra de utuma ka kuma de su fobulo nata wala moyo naralo wulale alunye ani aluko kalukenya ndra ni kondralu ni hali tendralu di alu
alu jele la kolu ke ka ajire kodo simfonya ka amaka fo kungurun wala oho ni mai na amra tebini misala se wanga yuma ka bo fo jameka ida fo ko bo ko bela de nata ida ko labo dobo pebo kambo simbo nyabo kobo idi bo fo ko krew ko ni ka kungurun dulu fraka ka kuma de kudal lada oyo kuma sugoli ye nyamen kan jo oho bo ni ka ko nyabo dobo ida ko nyabo dobo simbo kobo dabo ko katawu nyamba unanyo lolo akolo kumba kungurundo fra men kenen fosun kan wudi jo wole nala mantade ngbe yirika makafula kabe mantala ta materu oro ko de wodo nkara dron we nala ko burale di mantade nu lasiaro menu gbe ngele madi adi wolu gbe inflamal lada menu gbe zaba madi koroma adi wolu gbe nan mal lada menu gbe nan madi adi o ke gbe lulul maldi o strati meola na treda ka foko na tawo kilin de bo na fra se ko e ba nyendra fra gbe nglenga adi ke gbe inflade yo mi ka fo se ka fo ko jima o yala ji ulone andi ma fra o kan adi ke jima adi ke flade ko na treda ka fo ko men fra to jika wala men fra to do kan yo mi anya se ngum malo malo ya ika ina kele ne fra ka ya fra kan ko ni ko ka fo ko malo ba o ko malo siama ko ni ko malo bali ya o ko fo ni ko nguru te misiala ko atole femra ni te misiala o ko le kunguru bengele ba fra fosu bengele kan ay kala flave ni kunguru bengele fra gbe flama fra da fosu kelen kan adike sabari ni saba ma fra da kelen kan adike na ni tamasidoro yo kunguru ma kontra ni bo sise anye ma jatimna anyo jatimna kunguru ni sa ko ni ani se ka bla bengele mala ka ko jima ani se ka abla be flamala ka ko tuduma ani se ka bla be mala ka ko frisima yalo bengele bra be flama ke bengele ma ke fladi ka flama ke sabadi ka sabama ke nani ba onya men ka odi antuni se ka kunguru mo yira fana kele ikomi anna kele ne kala ne ko ni ka ke fladi ikomi nya fo se ko tali anda fo ko tabali mema taforo ukoro le ka fo ko ni alu hakto amesi ka fo ko ta ukoro ko tali ani se ka fo ko tali yala anna kele ne frala ta kamri anna kele ne frala ta kawri ko ni ani se ka fo fana ko tabali anna flale frala ta kawri ko ni ani se ka fo fana ko tabali ya anna sabale frala ta anna sabale frala finge kamori ukoro kungurun bengelen sila frala kuma den bengelen kanyame ka ke fladi ka fra kuma den ben flama ka ke sabadi ka ke sabama kan ka akko ken nani de ukoro le ka foko kungurun bengelen se frala fosun kelen kan ka ke fladi ka kungurun ben flama fra fosun kelen kan ka ke sabadi kaba ka kungurun egbe sabama fra fosun kelen kan ka ke nani ni ukoro halibi munu ta men fana mulo ni yalo kelen na le ko ni antoni se ka fo ngo sidi ka fe sidi kwa ani sa fla ngo sidi ta yalo ni ango ngo sidi ta ukoro men sidi da kuno sidi da kuno kuno bela de na ta sidi ta kelen ne fra ne wo ka oni ko ni anda fo fana ngo sidi bali ukoro anna fla le fra la
sila kamuri yalo abrake nani di kasro bali frada kelen ga ya abrake sabadi ani sa fula fana ngo sidi balia o korale kafuko amra saba fra atodi sidika ado amba ke mantadin ladana mantadin yi ladana ka ben be kuma den be yiri kalema mantadin li labana ka be kuma den be yiri kalema o ko son anna wala da kun to kene kafuko sunkun kamasre ni blando we yang ani fra sunkun kamasre lonya ni blando blanya o kabamra kasbe go kumuru nata la mantadin seremanadan ala mantadin seremanadan oho ulama dolle fonen ambulo kuma do dal bla sabudi nyamen kan ka finyal ladan kasya obuloma agodo ko yinga bese bula okoro abese jirila kabe kungudun gbe yirika ma kungudun gbe yirika oro foli kungudun gbe yirika disya afra la men ka ofra ta disya bawo do sila farala kungudun kan kama son kungudun sila farala nyonga kala disya fana kungudun gbe nkele ado aflama ado asabama ado katawo nya yo anato wala le nato ni do nya meka anna mzalia min fulad wala anna lama min fulad o dolle men kelema o kodo kelema ay komi kungudun kelem frali gwengelenga yo mi bama cheman nima dimang bema domang doma bomba timang tanna wala jumang amante tande oho ngudu ye dodi koni kuma fosu nyira ye do fradi sise flamale men da dodi oro men moment dakali da dogbo moment tek mo fola mo lama kunangbo keramo julamo tabali telandi bobato momandi natola denaka okoro folo menu olle jatila mulo yomi olle kuma jirede koni tawulum tusa olu jatila re ekomi kungurunu menu nrane ala akokonral di bosabama damandia oho ele ba kuma ifoni kidabla ro damandia o mo kuntan nabalia lombante oho denkonte julaka o membola ju jamanaro oro albi munu folo meni wole kuma den jiradi o kontra nane menu kan ninkena ne kalama lu jirela bo me ye kele ni damna la ni ka foko fosu no ni obisika ke kuma den me gbe fla di wala me gbe saba wala me gbe yirkadi kwanna na bali amen fola ni si afola ngo sebe bali a yemi ya foko na bali a ira ko sebe bali a wala ira ko gbasi bali a oho wala ira ko fereke balia kazono fereke we sabal oro fereke sababa fra sabaka yala dike woro di fereke balia oho yake benye di oro yake pin simple di o ikana fereke nya suzuka oro a fereke bali ule kadinye oro a complique bali ule kadinye oro nanima dado gbele ya o yala anna fo ngala se ka fonko dado go o mo me na dado gbele ya yala ambe kokoro oho mo kuntaya ani nalibalia ani lombantea ani denkontea ani juya balia anna klene frala min kani ele mo fele ni antunga fozengo atori frike libalia antu frike blaya nantunga frike blaya yala utuni ga sabadi o ka fo ka ko frike libalia frike libalia okorale alikaworon la dikoro oni anyondol orankanka aklisoro yoro men makanya ubake ambra alo kuma dengbe mantade ne lasiala nyamen kan ani kuma de ne suru la nyamen kan men nyenra daro ni men konra daro o kake olu kala makanya akodo ko wala tene men yida ne sise oye kuma den benkelema lule trondi kuma den benkelema anna benkelema dro la barala kato kungudun konra lu narala alla ko kungudun menu kan kandra aluko ko do ke wo benkelema ani agbeyiri kama ko aflama sabama nani na katawo nyama ba kungudun olu
narane ulu narano ulu ko nyame wudi jo anna kungudu narala bengre mal ko nyame ka wudi jo adi se narala kuma de benflama sabama nanima ha loluma be fana lawnya o korale yalo kuma de kan ka ja wudi nyabla de aha uro manta de fana dila se ya aha kwa be di sika ke nyakele uma adi choya do ka meni be mema aha meni be mema ko ni kamasro afo amule yanko nalibalia ani frikeli balia bo bele balia frikeli balia libalia di sebe na frike manyame ka akabele anya fo nko frike dobele ya yala ukule ma wala anya fo nko frike kuntaya yala ukule ma ukoro le meni be mema iboni ya lon kwati sikala aha ora ale kungudu narata kungulen mu feleni kungudu narata meni ni ali sela narala kuma den la ko dol lemen sey hakli toldo akelema aflama ani asabama ani hali ananima boy ko mi ba te ja ado ni mayina abra fuye kodoma ko kumurunu alu kodomen dila alu kumurun tuma kuma den na ibandu yalu kelena kodome ala woro te kamasro nafra ko ba ankalon ko jislale woni ankalon ko mo na o fana bale koni o fla foi ko tani jisla ko tani baten ni mo fana baten ni koni ba meni woni ba ka ko mo ba yala ambela ne mo ba fola ke mo ba ambe ba o fola o le ko yini baten ni fana o nyale ma koni ka ko te sisen o ko le carbone maya ka se elefe kene me ani nyonte a o le maya oro jam ji da do fan fe kan ku ko ko la ma nya nye no ni bela de ye Allah kun ne bon wulbulu ali dole ye e ko mi ba bo ba fa babla o ko amra bale la barawo tebo tetama tedo janto jambla jija jido kata onyama andi ahadito kenya woro ko madin le labarane ka waliya sa idike alu kalama haka na se kambari kumbo kundum kufo kute kuji kobo kola kote lata lafli mado mate mado nyabo nyadum ala oye kuma den suru nene ni nyete nyebori nobo nofegbe nomina kata unya nyenara ni mbe sidine nara ma kuma subulu kuma subulu ni alukeli tolu le nye breke oro kuma ni foka woni ko le ka kuma subulu ani alukeli tolu ko nara wole nye bake sisenza kondra gbengle ma dulu wole fana freni ale baklen ba ta wana domenu folawdi ultre generale okuni doni ute ni kondrale ba ta ti te to ja jan ji du to da de du do ran rin ko egbo fan hakana se ya adiya yo moba Allah yini ye kungurungoro bale di yampana kamasro bado mentre sanfe anse utre damna la afra ka ko ka ababo biko ni babu mase aka babo se ka babo ani ka babla ko mi ka photocopy aw be fala mo ba boba tata ta ni ne kunguru ni ronda na tali da ko tata boti konante fato kamasro fona we wulale distance oro funante okoro irol ni rolte fato proja lonjang saliji ani balaji ani keju hakana se labana hakilla ni aluko kran andi unyaye kanya onga
nyendra gben flama po anka gben gele male ke dodi gben flama fra ikra ko mi kire ani dado ani yili ani ila ani yoro yomi kire fa o mo ka ire satadi kala ulama kire fa oho wala nyam ko e kire maju kire hene dado wasa dado kulum yili si yili dom yili bla yili majam ila majam ila masulum ani yoro masulunya ani yoro majanya o ko anna men la barlawdi e ko mi nyandra andi a hakli toro adole fana kondra gbenflama wanka kondra do men for sample utre gbengelemali kuna gbenflamali men e ko mi bali bati bato tala tiba tiya tola toya jito toya waron hagilla aliya mena nyamen kana altern la pro jonyon so nala kabe fonya ado kana bara mo dode bo kungurun le an gunguna bla kuma la tuwa mena ya ko jonyon lo nawdo bo na frase ko bali adana we ko men dilama wole duguldi ko ni dugul ko ta ka fen bali ko tanni ko ni la ni meni ko ye masuso le ni ka kuma subu masuso wala ka a afra la kuma subu men ka abamba ka to andoro bo iba bali fenfe na ngoro koro fla la oro na afra ko ta bali o koro le men ma ta munu ani men te se tala o ko so na afra ka ko malo bali men te male ala ani men te na la male ala kama so a telene so be mo le ala malo bali oho oro anya haklito ro ko so be kuma de men ye ngoro ni ba ye fam koro fla la wole bali ye fe menu kan ko mi ta bali nka bali le ma ko ni bali ko tare ji bali o ko ji e kanya la mema ji tabali ni ji bali tagle wala ya wose ko tabali ni tabali ko ba ko tabali se ta te se ka ko tie mema ole ole ta te se ka ko tie mema wodi bati anya fe anya mele la baraka ni bali ani bati ani bati wodi bati ani namfulo bati ani tabato ani santala ani fentiba ani motiya ani yetola ani natola ani fatoya ani konojito wala konojito ya yechoya nadima modia ani taduma on hakilla ni femfem bafo ikakanko nyalo ikanko kodo famu muna kamasro ambra kunguru nara penu kan alimenu nara kakanyona ubulu masisen kunguru ndise ka alujire kodo ida berebere ke wati kumaden ulufe wala kala alujire foli ya lukrena atela sala pake oro nko kransiaman ani ka to ka kangbe dokran wala mantayalu wole mola kela anna kunguru men ni fenu kalama ebati min kala nin kalama kota nko sebe dokran ni temi no ya la ima ko kumadenu soro na nyam kal composer na nyam kan yete na kala wulu kalama le wuro blusu sutala fefe ande a haklito yoro wuro aka wolo ko ni be ko fe haka se gelama molama sebelila telila damandi momandi samala komaya sinyoya jumango dentan wiante ani manenko ani malenke ani moyane ani ahaklito kenya olberoko niye ala krosila kondra men nala kamangutu tunta ke tumbali di wo men nala kamangutu tunta ke tumbali di wo men rato ko wo kuma subu ko ka ke mangutu di wo anna nyaidali mawo danate ya anna nyaidali mawo nyabo ya ko amra wo nyabo yoro ba ube mantaya nyana pengile ne kama so kuma de bayiri kanya mega mantaya ye atodi amantade sira ka benya ole ka oro atanya fulie ka ko ni kuma so tare wala ni mamutu tare wala ni ne wa anna nyenra ni konra gbengle ni gbenflama kulugula nule idala yani kuma de damando la okura atayime abele fana ni de
ansene kana mendi yankabe anna kranda kuma ka kulu nyada kamola sa modi ke dulu kalama adabone wole kama o narata jire dulube yo agben sabama ni nani ma maulu sambaya pe okoro ko amana urudi irondo ya ba anna donen fola nyenra ni konra min doni amro wulu kamasre ko nyaida kumada nyino mento ko nguru narata kamasre ko ora am ko ne fin gane wulu kamasre ko wulu kamara wulu nya fola kumada ndokoro ma ando amda tingola wole nyaida ne kogwe bi woro anifla ni ka kogwe bi woro anifla ma fere nala zona idi oye ya amra temina kwanye kogwe bi woro la ansabana ndoni ora ni amra si dakuni no bi anye bi tala lo la ente otuma ka an la memba be fo kan nasla ka fo anya li fo la ani jo la joto kama papa ado ba manga kama kolonje abe ko neke ama ni ke anje ari ni kante allo ni galibe Krama joy manyini galbe ne bulu ama katama bali ni bali afrigra ne bulu ma u fla dan fara boro bali ni bali ota sisan ni kodo dira ele ma sisan e ma se kake kalaka menu sira kake iko no bila ko nyaro ko sebe yalo ko yi bali ba ko mi bali awa yi bali ye bali o ko longe yalo o ko le ka foko ele ire te se ka ko no le fife itanya yefana oro ni gra maraka di adi foko maraka bali le ni ye tulo nak mala on tlo bala bo ale se ni ko ka ko jibali o ko ji te ko tiela mema yalo tu yalo di badi awo bo si gini tai ikala lu ko tiela nyoma joni ko tiela joni mani femoral te jiri be ko tia tama o ko le ka fo ko ji tabali le c'est ji tabali ne ji la ko nyaro fefe ji kala taiba ji kala bali wole ni kala ko rogle ni ko so anye parapara dodo na bona ta fa ko so bali ka so bali loge me so bali lo boy mai ale bali le muna kama so ikalo danyi wala konyi wole do na daro ka ala ka bom nyinda ale la kama so wole ye asrona ko ko fe bon so de konyi do la o ko so afana maka foko so bali no te aparabara ko iba ka do na amanka men bolawri atola ne wala ko parabara kama so ya krokro ka wole mena ko parabara ko ne afana ko so bali ko ni na fara sa ko bali bon bali adana o ko ka ko double an ka teuma ni ko ka foko anye doni ni ta ko mi kapasite wa bale benne bolo ate katari gine ko ni bongo mole kafa beta fo kangwe kafa ani do fo kafa albulo kana si o made o dale to beta fo ni moluka kafa beta katari menu mata fo o le tabali di ba o le muneli o le tabali wa ibra bali ye brabodi awo anya bongo bena ko ni nasla ke maso na kuma o joye na bali dando Krango silari na bali ibra bali ko yiro doke awonya ye wala bon ango ye fana awara bali ba fara kuma fara ka ngo fara ko le fala na kama bon ko me anya fo se ngo tebali ukoro ni mo fla bla réunion na kele la do sira do la ukoro sekene mena yalo wole masi hotel yalo masi awo yalo we sebali ni o sebali awo wat nengele wala pe même fana ma ayro la soro o fana sebali ni ora na fara ora ka ko malo bali ukoro le ka foko maintenant mole ala watina to kama soro atelene sobe mole atena mole la fefe koni watina ngele wala akoro di kefana
kafoko mente mole nyaro jane Aha, nyanya. janya ikodi Nyanya, ikulunje kram. jo ama ari ngal gwati alo limba anye alufola wotuma kekuda do ye mbolo ya bo yalo malo nal nya kafanna anyala bon bona si tumani na ya ministère ye alla ministry me dina ko konya kuna o ye kafa chama dlanen be obulo o ye afoka ko ko lu yele man frafin kan lolu nko ani Hausa ani Ethiopia amhari o ani Swahili ani Somali o bon nko tao bo faida wole banen ni kafa fla wole ni bon ministère yire na a financier bon netara 200 wole be commence on a capable benata so wala sa ni wole ta nyon fe o nyani de cheme fla nyini alufe wala sa benata anna capable fe kala ta so o be kura bisa bumura yire na ni imprimer la o kora de anya gran semeni la ni mo bese ka akra voilà avant ma ko ala conseil ikome pena conseil islamique ta lubra mais ministère de la kama ko atwadi finga wazarat la awqaf ko wazarat la awqaf o mutsa yoro dole ka ko majlis la ala li sunna islamiyya totene otuma wole kebra di afiyate anye alfula nala sonna ateme abena ta na kafal fal ni jo Kram ikulunje. Karamo ke kafanyu soro jugudi modo si ke soro wan kafanyu koneke ma otuma ubisi ka Allah soro dia yimfe o kanyi kosebe mo be si ka soro o banko ni mo be si ka soro banko fewa lasa banko kusube abena ki ulema akafato akafano ndo Ese karamo wuli. Abra wuli flo. andi haka to ko wa arab kana male fulani mafahimu mafahim antu saha ba ikaro anu islam ma jamana lu problem sema mbale abe dala sisa muna kama so ante dina kululu famuna anyaklema dina kulubali fa yalo nedi dama kese ka fo ko ndalu hadisi kono ele fana namra do ke namra le feve ko ni o benata ele fana ko ndalu kono ko ndalu hadisi kono comme ale ka fa to la ne ka ko nyaye ni chodo bi ti agbo akufo ye ule sakele ka alcooliser angana to angu be ko mafahim ya jiba antu saha wa weyoni to klenta weye ka fo atwadi al ilhad yalo ilhad ngalo muhakilawo abi amfe ko ni amabuba kale folo kama zoro men ya kala wuludu nene bo akoko al ilhad wa subul muwajaha utotene bo ukafale ofana kanye bo wuflale dalam na ngoro Al hiyad ye munye. We mo ben ire ta fe ka dina ko manka me peu kala kan alira fe le befna bo dinaro bo jateli bulo ma wo jatla miriya kudale no ta adama den kira nya susuma ali maka islamadi ikaka chrétien ko ni ala ko miriya e nyana ndo kan dikira jole batula ko ni ka fole sa ko tu ya to foi do yalo bara ofnaro fola mo le maka ko mulhid bo mulhid kafir chuko do le mame
ko kafri chuko do mo fono ye alu kaju kafri lu jireri alu kaju kafri li mo lu ba yeah bo faida kafani ndo ere ngola ato ngoro yalo ole bara di mutusa kama so alu ketola ka atola arabukano la hada fone corona kono famfa bo ato bone odo bo normalement alna apola le alu hato ni mo mako alna jatim dalale momenu ni alu ko ka bo ko ti ate ala ko foi faida wo ye hakilla kudale de adamade choyaro no ta adamade choya e mendi ikra susu de foi elimina afendo lema kama so wole adamade refna jima fala bo mari ye memulo ala ye memulo akra jodi akra susu de tuma sema wole fna jima fane kaso foi te me haklima bo adamade no te se wala ni jite o ko mo ro na le kra ro ka foko ale ala ko bela de ne sabotira mala foi la o ko wona sila jengelale wona sila fudu lale bo momen don sila jengela sila jenge wotu hadisa kunika sila jengela nyajira irema anya fulu on ko abda sila jenge fari malo nani fari mena ngoro boroma toni fara sila jenge aya mena ko so aya mena kramo ko so apone amozulu ko fari baya fari ba o ko jenge ba islama ko so asirani aka ko fari baya jodolu okoro asira adazelu wa ananye benjo ananye benya tola ndeme otwanya alfola anijo kafan molonga bo mena molonga bo so baba ikulu je ni mai kala iga kafan fola se ni boni jamana ni mano kala wima ama bo jamana do kala na made ministry ministry andina ko konya kuna nam ministry wo wole jira na wala libru sebena ne mena arabu kana male ni yakrala nyawola ministry wole na nyinina kan yile ma fra kan nani do ngo ye kan nani wo dole ni nam me abraba tradula kabamra albraba ministry braba a finance la fana an wona do sana wolo sa se ka so la so nam kara na be ni kara mo si kanyi arabu ma financial one tumba arabani ko ma arabu ma wo dole ne ko me doni mafahim yajibu an tusaha wa arabu ma le ya ni mo be si ko soro banko bara lasan banko ka foko nye fla fra taka wotuma nasira ibe klininaro kwa kole kwa bira dubla atori Allah misri la ne ala sonna ya inshallah wotuma anye alfola alniche alnijo nile bena fra na kafalu ka nala sonna kala woso wotuma amena nyom mentene lom tusa yalo tene juma temina kramo almami na nene ko ni krante kala bi ngo ale nyina nene wotuma bena mamrala la temi kramo almami ma ne bena bo kanila kudu anya bela dene fola alnijo ini bara kramo namo kramo ko ni jo krame sininde wotuma nasla ke ngo aye tele fla dia la jonge mage na afara ko kendelo ni karilo jonga fo anga ole fo sinin krame inde ni jumai sini juma e godi fote amba ngo tele fla men de jonge ma wole tula tele ani na bu nga fo kramo bla be sinin jigi kendele akani basite nala sura ambira ke asini ambe sinala nasla ke mani yenye basite anite ambe sinala sona amba alije amba kramo jo amba ni jo